Онно бүгүҥҥү биэрэбит түмүгэр биһиги ыалдьытпытын көрсөбүт. Ол курдук Театр Масти национальнай бириэмийэ быһаарытынан Үөһээ Бүлүүгэ буолан ааспыт сүүрбэһис төгүлүн Манчаары спортивнай оонньууларын үөрүүлээх аһыллыытын театрализованнай сиэрэ-туома бастыҥ спортивнай уонна маассабай көрдөрүү номинация кыайыылааҕынан таҕыста. Итиэннэ бастыҥ режиссерскай туруоруу, бастыҥ хореограф үлэтэ диэн үгүс элбэх номинация хаһаайынан таҕыста. Онон биһиэхэ бу үөрүүнү үллэстэ кэллэ. Саха театрын сүрүн режиссера, Манчаары оонньууларын театрализованнай көстүү режиссера Руслан Тараховскай. Руслан, үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Эҕэрдэбин ыытабын, бастатан туран кэпсэтиэх иннинэ уонна бу күрэх, бу театр национальнай бириэмийэтэ ханна буолан аастай? Бу туттарыыта Санкт-Петербург куоракка буолбута. Бу сэтинньи ый 15 күнүгэр. Онно бу Саха сириттэн представителлэр баран ылбыттар этэ. Онтон биһи бэйэбит сөҕөн сылдьабыт, уонна соһуйа сылдьабыт буолла. Бэйэҕит тиийбэтэххит? Оо, бэйэбит хатаан тиийбэтэхпит, үлэбит элбэх, хатаан барбатахпыт. То кырдьык даҕаны бу ааспыт сылларга буолан ааспыт тэрээһини Үөһээ Бүлүүгэ үгүс дьон элбэх тоҕуоруһа республика араас муннуктарыттан кэлэн көрдөхтөрө. Дии бу арыллыытын, уопсанан бу күрэх биһи ханаалбытыгар эмиэ быһа эфиргэ тахсыбыта. Онуттан ахтан санаан аастахха хайдах ааспытай? Олох тыһыынчанан киһи кытыннаҕа. Ото билигин санаатахха туох өрө көтөҕүллүүлээх, үрдээх норуот түмсүбүт, сомоҕолоспут туга ааспыт эбит. Билигин санаатахха открытиета. Араас ити Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ мустаннар, Хүрбэ биир нэһилиэктэн бары мустаннар, ити Владимир Семенович Поскачин түмэн уонна бу биһи правительствобыт, биһи халайааччыларбыт, ити Николай Афанасьевич Макаров уонна ответственный секретарь Сардана Брызгалова этэ. Олор бу хамаанда түмэннэр, холобур, биһиги буллааны бу творческий бөлөх туох сценаристар Майя Власьева, Зоя Попова, хореограф бу ким Екатерина Павлова эрэл үҥкүү ансамблын салайааччыта, музыкальнай өттүн Евгений Тазиддинов оҥорбута. Итинник курдук халыҥ команда үлэлээн бу ситиһии буолла быһылаах. Ото бу көрөөччүлэрбитигэр билигин биһиги бу эфирга арылыы түгэннэриттэн көрөллөр. Олох тыһыынчанан киһи кытыннаҕа дьиттэн сомоҕолоһуу бырааһынньыга диэтэхпэ сыыспатын буолла дии. Оттон маны холобур тэрийээччилэр өттүлэриттэн аҕыйах да киһилээх оҥоруохха эбэтэ буолла. Хайда баар оҥоруохха эбэтэ буолла. Онтон биһиэхэ бу сценаристары кытта таһынаа үөскээбитэ туох диэн бу Үөһээ Бүлүү туох баар сүмэтин, үчүгэйин барытын манна түмүөххэ уонна барытын манна көрдөрүөххэ диэн. Холобур, историятын даҕаны манна олорбут улахан дьоннорун, ол онтон була бу открытиетыгар творческой туох баар улахан дьоннорун барытын көрдөрүөххэ уонна кытыннарыахха диэн санаа үөскээбитэ. Ол иһин була холобур Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх улахан артыыстар бааллар, араас музыканнар бааллар биллэр-көстөр. Ону барытын кытыннарыахха диэн санааннан ити тула барыларын муспуппут. Холобур, ити Анегина Егоровна Ильиналаах, ити Мария Николаевалаах, Зоя Багынановалаах, Домна Уйгуровалаах, Чолбон бөлөх, ити курдук Николай Николаевич Хобусаров оркестра, Анна Иванова, ким Айталина Мойтохонова, ити Үөһээ Бүлүү туох баар биллэр-көстөр дьоннорун Иннокентий Дакаяров барыларын муспуппут. Онтука пуллаан сүрдээх тугу биэрдэҕэ, хамсааһын оҥордоҕо. Дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны, бу саха сиригэр даҕаны, ол иһин бу Россия таһымыгар кытта билиннэ көһүннэ. Биһирэннэ дьэ. Ото кистэл буолбатах кырдьык Манчаары бу театрализованный арыйыыларыттан бу бастыҥнары мианабар үөһээ Бүлүүгэ буолан ааста. Онуттан бу маннык улахан театрализованнай тыһыынчанан хас эмэ тыһыынчанан киһи дьону сэргэни түмэр олус уустуктардааҕа буолуо. Дьэ бу төһө өр бэлэмнэммиккитий? Оттон туох дьону түмэр, дьону кытта үлэлиир уопсайынан уустук. Ону буоллаҕына бастаан ол үлэтин биһиги оттон ити Николай Афанасьевич Макаров халалталаах эрдэттэн үлэлээбиппит. Холобур, сыл иннинэ үлэлээбиппит ити дьону түмүү өттүнэн ити дэриэбинэлэри кэрийэ сылдьан кыһыннары ити үлэлээбиппит. Ол түмүгэ даҕаны уонна буоллаҕына бу ким Владимир Семенович Поскачин дьону түмпүтэ даҕаны уонна норуот дьэ түмсэр кэммит кэллэ бары олох мустуоххайыҥ диэннэр. Кытаанах туохтар турбуттара, били хорудахтар даҕаны турбуттара. Уонна бу бэйэтэ туга интэриэһин сценарийа да интэриэһинэй этэ, эр киһи туһунан этэ сценарийа. Ол иһин була үөһээ бүллэр бэйэлэрэ ылыналлар ити түмс түмс түмсүбүттэрэ буолуо. Отон бу театр мастер улахан национальнай бириэмийэни ылыы уопсанан инникитин үлэҕэр айар үлэҕитигэр эмиэ төһүү күүс буолуон сөп этэ буоллаҕа дии. Оттон бириэмийэни ылыахпыт иһин диэн инник улахан толкуйдар иһин суохтар буоллаҕа дии. Ото биһиги ол үлэлиир дьоммут ол туһунан улахан аабат этибит. Бириэмийэ да туһунан, холобур, оннук театр мас баарын диэн бириэмийэ баарын бэйэбит да хаҥа билбиппит боотурутааҕыта. Уонна холобур, ол сайынан киһи үлэлииригэр туох эрэ били бириэмийэ ылар туһунан иин механаабар ханыы оһохтоох. Холобур, ис сүрэҕиттэн, ис дууһатыттан дьонум туһугар, дьонум сэргэм туһугар диэн үлэлээтэххинэ, хим биир оттон болҕомто хатанар буолла. Оны туох эрэ маннык үчүгэй тахсар дии саныыбын. Уонна бастыҥ хореограф ити үлэтэ ким? Эрэл ансамбл Екатерина Павлова салайааччылаах таҕыста. Иннэ эмиэ кинилэр кыттыыллахтара. Екатерина Евгеньевна Павлова диэн үрдээх талааннаах Эрэл үҥкүүтүн ансамбля ансамблын халайааччыта, Олоҥхо театрын үлэһитэ. Ото кинилиин бу Верхоянскайга олоҥхо ыһыаҕын оҥорорбутугар эмиэ үлэлээбиппит. Онтон бу Манчаарыга үлэлээтибит. Кини буоллаҕына Игорь Моисеев диэн туох улахан балетмейстер аатынан номинацияны ылбыта. Онтон Манчаары бэйэтэ тугунан ылла били лучшее спортивное туох зрелищное мероприятие ылла уонна оттон мин буолла Мейерхольд Мейерхольд аатынан диэн режиссерскай бириэмийэни ылла. Баһаам дьэ. Үөрүүлээх сонуҥҥутунан эһиэхэ махтал буолуохтун, эҕэрдэбин ыытан тураммын оттон көрөөччүлэрбэр көрсүөххэ диэри диибин, сарсын чэппиэр күнү эмиэ биһигинниин, миигинниин көрсөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри.